Maqkur laf ya ma de. Aqma jeq ghae nya. Aqma uqduq moq nya laer aer-a saq ma. Aqnyir-or, or nyir. Awr, myaq ir maqngeur nga de, taernar maqngeur nga de. Awr, aqbur-e aqma ghaq arlawq, gaq aqjeq gaqkaq ir taq nga de. Aqyawf uqcif paw maeqyuq kawq-a laq aqjeq ghae nga. Lormae saq aqma-or, aqma nymr pov hawqjir yawmuiq maqjaq, yuqjir yawmuiq maqyuf taef-a. Awr, tiqjeq noeq gar maqjav de, saqlaqma yagaq khawf tsawf naeq ma, yagaq arsiq khawf bifnaeq ma de. Yagaq bifnaeq taq ma bur de. Tiqnan kur nyiq kur aryawr bidzaq lawq de. Aqbur, aqma-euq nargawr aqgeujeq laer maqtser khawf siqnya mirnae, muiq-ir irkaq naeq lavsav ir nar muiqdzaeq de. Saqlaqma. Aqbur durnar saqma ghofler tsawrma ma de. Loqlar nar saqma bae yawkhoer khoer bae aerlar lawq. Hello. Hello, aqyuif. Aqnyir-or, aqnyir naqgaq maqngaeq laf nga laer-euq aqyuif duq lor dawr ma. Mrmyawq ghov maqgar mya laf-ir-or. Noeq gar tsaq mya ir-or. Nymr hawr nae ardanq bae mirnae yawkar maqsiq nya siq. Ngeur taef ngeur taef nymr, nymr arlawr lawr siqnya lar taef-a. Aqyuif-or. Aqnyir mrmyawq mr mawf nya-aer mirnae aqyuif bi mr-eu taef-a nyir bae de. Aqyuif-or, aqnyir siqnya ma. Nymr mrlof-eu mrmyawq kawf ni aqnyir baeq ler mya. Ngeur taef ngeur taef nymr. Aqyuif-or, irkanr tiq ghaq tae jawr-eu noeq gar tsaq mya lor. Aqnyir-or, aqnyir maeqjawr-aq aqyuif laqkhaq jov par caer-a ma. Aqyuif khawf aqnyir nae jawrmawf khawf maqghae nya beu. Aqyuif ngeur dzaeq, ardzaeq khanqlan dzeur nga. Aqnyir sanqbof jawr ngae kawf ni, doer jawr ghawq-awr nae jawr taef ma mar-iq. Arhu-aq, ngaq nyir-aq yasiq jawrgawr dzaw-eu beu, nymr nar aqcawq jawrgar ir nae-euq, mrmyawq mr ir mirnae, ghaqdoer doer taef-a nyir-or, aqyuif jir khanqlan mya nyir-or de. Hawqdoer maqdoer nya, aqnyir mrcoer ma yuf-or. Maqmr coer nar ghoflar-awq nyir-or. Mrcoer ma yuf-or, mrcoer ma. Nyir-or, aqnyir aqjeq geufmawf-awr nya laer aqyuif aerlaf nyir de. Yuf-or, teunar heu taef ma de mar-iq, nyataf nan par ngae cawq khof laf ma de. Nyir de, heu taef ma nyir de. Ardov, aqnyir mrmyawq mr-eu khof nan siq nan naq mawf nya. Haer, aqjox ghae lawq dae-awq. Khof nan siq nan naq-aer laer, khoer jir yaf oeq nan ngaq nan nawr mrmyawq mr lar de. Heugar bae mrmyawq mya mya maqsiq nya-awr nawq. Khoerngae jir ngaqma jawrsar maqdov-aq, aqnymr jir ngaqma jawrsar maqdov ni pyeufluf nga. Yagaq lavsav nga. Nawr ya lavsav saqlaq meuq-aq, nawr ir nae taef-aer nawqma aqjox taq-aer nya. Ngar jav ghaq maq lavsav nya khawf ni, ngaqma aqyawf dawqpae ir nae jawr nar ngaqma jawrsar dovlar taef-aer mirnae. Or ghaq ghaq, nawr dawq ngaeq-aer ngaq-anr maqtsaq-aer nya. Nawr noeqtaq lor nar. Nawr gar taqpar ghofle, iqnan nae ngar nawq-anr mrmyawq bi dov sawr ma. Tov nmr taqjanr naeq aqdov, ngaqma jawrsar dov-ar nar ghofle ma. Yamae, ngamaf gharduq-aq mrmyawq mr yaf-euq suqpuq maqsaq. Taqsar maqdov, khoerngae pov oeq nan ngaq nan naq-aer bala siqpoeq sawr dzae naeqlaf. Taqbi mrmyawq mr taqbi irdov naeqlaf. Nawmaf ngaq garkawv siqnya maqngeur lor. Ngar dawq ngaeq nar tiqjawr maqpar-ir de. Ngar nuima maqdav lar mirsaq-aer, nawq nae mrtaq-euq bala arsiq poeq pyur nae irdov-awq. Aer, Jaeq-or, aqyawf bae tov janrnaeq nmr maqtsaq paq le. Aqyawf jir mrmyawq mr laejae tsawrhaq tiq ghaq-a de. Aqnymr nar aqyawf aqma aqda jawrsar maqdov mirnae nga. Aqyawf mrmyawq mr gar irdov paq-aer taq janrnaeq-awq lawr. Aqjeq ghae-awq ngar maqsiq nya-eu. Aqyawf tov laer janrluf nar jir deuq jir aqyawf nanr-eu janr canr lef beu deuq. Ngamaf mrmyawq mr gar jir coeq lar beu. Ngaq-euq pyur jav-eu aqda bae jir coeq ler beu. Aqli-or, aqli-or. Aqma-or, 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 aqma-or. Aqbur-or, aqbur ardov maqof lar laf bur-or. Aqbur ardov maqof lar laf. Aqma ardov bae mawrmawf nya laf ma-or. Aqma ardov bae ardzae mawrmawf nya bur-or. Aqma mawrmawf nar aqbur kur naeq jav nawq ma. Ardov naqgaq bae hawr lar mir maqmawr nya bur. Aqnyir bae tanqtuv nya ma taqkhaer de. Jeq mr ngar dov aqnyir khawf teq mir nya. Ardov aqnyir bae mawr ghaq durni, aqnyir noeqtaq ma-or. Ngeurmae dov aqnyir noeqtaq ma. Aqnyir-awr lor paerya mawr khof nawr-anr shirmya bur. Ardov tsawrmyanr bawjiv laer khoer de, aqnyir tsawrmyanr jov khoer nar. Aqnyir tsawrmyanr aqbur sawq laer khoer ma. Aqnyir bur sawq gar mr myawq mr lof-aer laf. Ngeurmae dov, aqnyir mr jeq jav mirnae teq ir-a de. Aqnyir-or, gar tawr pirluf-eu arpyawq laer kur-aq jawr mae laf? Jawr mae dov jawr mae, khoerpav dawqtsawr tsawrduq bae jawrluf nga. Tawrnar aqnyir khoerghaq bae tiqpov kur naeq ya mae laf nymr? Taqnoeq banq naeq ardov, heugar jawr-eu ardov pyawq khoerghaq tiqghaq naeq-aer maqmawr mawf nya laer aer taq, taqkur lar laer aer taq dov. Awq, tov-aer laf nyir-or. Uqdui dov. Arpyawq-or, nawr ngar naqgaq teunav nar ngaeq ngae aqjeq janr mir maqbaf lar-ir nawr. Nawqnyir ngaeqlef-a de uqshoe, ba nawqma irkanr lar-aer-a jer. Nawq bae mawrmawf nya laer-euq. Teu-aq tov pyeufluf taef mae. Nawr mrmyawf jav maqnga le. Nawr dawqcar car byawq luf taef nga de, nawqma bae tiqpov haw le sher nawr. Ngar maqdan nya-aer maqdan nya. Haer, arpyawq nawr aqjeq pyeuf-ir nawr, nawqma jawrshar maqdov-a de tiqpov haw le sher nawr. Aqlor, aqnymr kur le ma de. Arpyawq, arpyawq. Haer, nawr nawqma jawr-ar maqghoe ghae lor. Maqmawf-ir. Arjeq pyeuf-ir laf le arpyawq deuq-aq. Arpyawq. Jawq ir ma nyir-anr. Ardov mqpar kur laf lar-eu jeq ngar dur maqgha-eu shir naqgaq kur khawf maqbaf lar mirnae. Awq, sheuqba ardov mrmyawf myaqluf mirnae nya nyir-a. Naqgaq hawkhof ngae aqnyir nae totaq mawr mirnae kur laf le ma-awr. Jawq ir dov ma nyir-anr, mrbav cawq luf luf nya. Jawq. Aer, jeqpar ghae par ghawr-iq nyir-or. Iqnan laf caer jeq jav lof-aer nuima noeqshaq lar jeq jav nya dov-aq. Aer, jeq maeqshawr nya nawr dov ngae-a. Ircuf tiqpov dov-a ngae. Taqsuq saq mawr ciq lar. Or, ngaq caev bur iqnan guvjov ghae nga. Myav myav dawqjir-eu maqjov maqdawr luf nar jav siq. Mae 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 mae. Aer sher nyir-eu sher, jeq ghae nae par ghoflar-iq. Ngar laq caer nya aer-aq, khoerngae ba ngar povluf aqbur ghaq nae mawrjoer khof-eu dov nga. Tov maqngeur ma, yawqjeq naeq-aer can gar mawr luf ma uqduq. Aqjeq jeq aer-eu ba ba-aq, dawqma muiq jeq-aer dov-aer nawr. Teumirnae ma nymr teumirnae myavbur nuima aqjeq taqghoe nae aer ma. Nymr teumirnae nuima nar shaq mq nya. Ardov tov-aer maqngeur le dov. Nawr aer-eu ghaq laqkhaq caer-ar jeq ghawq jav, nuima maqsar nya ghawq jav. Aqbur ghaq naeq-aer mawrjoer shaw-eu nawr nuima cawv-ar jeq par pyeuf-ar shawr-a laq. Yaqba-or, nawr aqcawq dawq ngaeq arsaq saq-ar keuv maqnarhaq ni nawr tov har ngaeq mawr tov ngaeq ngar yaqba nawr. Tov ma nymr nawr noeqshaq nya aer-eu aqjeq-aer nymr. Heulof-aer le dov. Arpyawq aqma jawrshar maqdov laer arpyawq aqnyir tov lef-a le. Nargawr ir gar aqkar dae khanq-anr bae aqbur ghaq naeq-aer tanqtuv nya-ir. Heughawr nar toqjeq-anr ghaq nae baftaq naeq-a, nuima tser tanqtanq laer yawjuq juq laer mya ngaq-anr lor-eq. Jawrjawr jawr nar tov tiqjeq tanqpuq ngar-iq ba jeq. Nar nawr nuima maqsar nya laer aer jeq aqjeq-awq. Taqgui siq-awr yaqba nawr laqkhaq caer jeq-awq maqya ngaeq jir-a siq-awr ngar. Aqjeq aer taeq saef-aer nawr-aq. Aqngur mae nymr nawr nuima maqsar nya-aer ardov jir siqnya mawf mir-a-iq. Khoerjeq-aer dov ngar nuima maqsar nya-aer-aq arpyawq laftav nae-a le. Nawr tov-aer aer aqbur ghaq arpyawq myaq pyeuf-eu shawr nga lor ba jeq. Jeqpaq aer yaqba nawr nawq nae aer nya-eu saf kar kar ir nya nga hae. Tov-awq maqngar siq-or. Maqngeur maqngeur. Par ngaeq tawq shir mar-aer nymr aqjeq-a. Arpyawq bae aqyawf aqma jawrshar maqdov nga laer aernaeq-ir khoer, aqyawf maqdan nga laer taef-aer-euq, aqyawf aqma jawrgar maqghof haw-aer mirnae khoer noeqnoeq-aer nuima nyir nya dov nga lawr. Aqyawf tiqjawr maqghof haw-aer mirnae lawr. Awq, ngeur taef-a ngeur. Aqma aqda jawrshar maqdov-ar nar yawqha ya, yawqha jeq dawqpae bijawr mawf taef-a. Ngeur taef-a ngeur lawr. Aqyawf jir aqyawf pyur jav-euq aqda-euq mrmyawq myaq mirnae mrmyawq-eu nyaef tsuf nae mr mirnae aqyawf jir maqdan-anr baq lawr. Aqyawf mrmyawq myaq laer nmr ngar siqnya ma yaqba. Aer-awq yawqha aqma tiq ghaq jawrshar maqdov-aer-aq, aqyawf jov-awq irkanr tiqpov caev ghofler nmr ghaq nga yaqba khoer. Aqyawf pyur jav aqda maqbi of-eu mirnae paq-awr le. Tov maqngar tov maqngar yaqba khoer-aq, aqyawf pyur jav aqda khoer-aq nuima yawmuiq-a le. Aqsur ghaq naeq-aer awq yawdzanr tsaq nya khoer-aq, aqyawf mrmyawq mr ngae-awq ngaq nae sheuqha-aer naeq yaqba khoer. Tov nar nuishawq ngar hawler ma dov, aqyawf aqma aqjox-aer nga laer yasiq nya paq-aer lawr. Ngeur taef-a nymr ngeur taef-a. Hawler hawler. Tov nar ngar tawq lar caw ma ma. Nawr lar caw nar-ar jaeq ghaq ngar nae-a. Maqdzaq bur-aq maqmaeq nya. Maqngeur nawqma-or, arciv aqdzaq-anr mae ma-awr. Aqma hae arciv civ dzaq ma, arciv civ dzaq. Maqdzaq maqdzaq bur-aq. Maqdzaq maqya ma-awr, aqma jav yadawr beu arciv dzaq-anr ma heu dzaq-anr nae mr nar jav dawr maqya beu ma-awr. Haer jeqmanr tersar gaqlar gar dur nya bur ardov pyawq lar jeq nya. Mya ngeur mya ngeur mya ma. Aqma taqtur ma, aqbur haw-ir ma. Aer, aqli bawni maqlar nga-aer, lar-awq li-awr lar-awq lar-awq. Aqmuiq-or, jawrshar dov-ar myaq-awr muiq-awq. Maqgar mya li-aq. Aer, aqli arpyawq lawr lawr maqghof caw lar laf li-or. Maqghof caw lar aqmuiq-anr aqyawf maqdanq nya jeq. Ngar aqli arpyawq yawmawr mawf lar nya le. Aqli arpyawq jawrshar dovdov jawr mae laf li-or. Muiq-or, jawrshar dov mae. Aqyawf ghoflar mawf-awr nya laer aer mae. Aerkhawf ni aqyawf mrmyawq myaq mirnae aqyawf maqghoflar nya nga. Haer, aqmuiq-or. Haer, aqmuiq bidzaq-aer nae nanqli arpyawq nae yanr naeqlaf mae muiq-or heu. Haer, arciq jav ghae ghaq-anr lar khaq dawr muiq le haer. Haer, pyur baf-aer aqmuiq bi nymq dzaq-aer nae bif khof laf muiq-or. Aqmuiq geufmawf-a heu maqngeur nya nae li-or, aqmuiq aqli arpyawq myavpyawq mawrmawf-awr nya li-aq. Aqmuiq-or, nanqli arpyawq dawqdzaq dzaq laf aqmuiq-or. Kaqmur aqyawf nae yeur-anr laf heu jaqkuir jaqkuir jawr laer-a, aqyawf nae jav-eu arsiq jav-eu yeur laf heu dawrdawr-aer dawrkuir dawrkuir jawr laer muiq-or. Awq, ngar laf li-or. Aqyawf mrmyawq mr teunav taeq khawfni aqma bidzaq laer noeqkeuv noeqkeuv dawv-anr laf. Aqma laqkhaq caer mir-a laer aqjeq mr khawf noeq gar bitsaq ma laer tsafnaeq-ir dir de. Meur de, meur de. Maqngeur ni aqyawf bae tsafnaeq ma meur de. Aqli arpyawq ghaqnaq nav jir maqdan ni mrmyawq teunav arnav myaq mirnae aqli arpyawq jir ni ghawqshaq gaq mir-a li-or. Aqmur-or, aqyawf-aq mrmyawq myaq ghawq yawshar mae mur-or. Aqyawf aqnav smr mq-eu taef-aer jawr nae mr mirnae, aqyawf pyurjav aqda ghawq aqyawf bae ghawqshaq gaq mae. Nar aqyawf-aq mrmyawq mr yar bae haw-awr aqyuif laer par keuvler mirnae aqyawf-aq yawshar mae. Ngar laf li-or, dawrlawr yagaq-awq ni aqmuiq laqkhaq caer mir-a li-or. Aqmuiq-or, aqmuiq aqli yawr byan muiq de. Sher, aqma-euq maeqpyawq nymr-anr taef laqkhaq caer yamawr-eu. Aqma khawf jaqmar-anr ma jav ghaq dawr-aer yaq keuvlar mirnae. Aqmuiq beu nymr keuv tiqjeq maqdzaq siq laf mur-or. Ngeurmae ngeurmae, uqshoe bidzaq khawfni maqdzaq ni jawr jawr-a jeq khawf bidzaq khawfni maqdzaq laer aqjeq bidzaq khawf maqdzaq laer aer jawr-a. Aqmuiq aqli jawrshar dovdov jawr laer dawqtsaf tsaf laf aqmuiq de nae ngar bidzaq. Aqmuiq-or, hawq-ir maeq maeq-aer dzaq muir de, hawq myav maqdzaq nar ghaq mawf-ar muir de. Aqmuiq-or, dzaq muir-or. Jir keuvlar keuvlar mae. Aqmuiq-or, dzaq muir-or, jir keuvlar mae muir-or. Haer maqgeu nya, haer jir keuvlar mae dzaq jir-awq. Haer jir keuvlar nga ma-awr, arciv civ dzaq taeq siq ma. Aqmuiq-or, par dzaq siq muir-or, jir keuvlar mae muir-or. Haer hawq dzaq jir mae muir-or, jav aqdawr nae yawshar shar laer yuf muir de. Ngeurmae ngeurmae, aqnyir laf yar de jav ghaq. Aqnyir haw tiqpov maqanr nae taq de, aqyuif laftav khawf ler nae kuvlawv tiqpov hawcaer le. Aqnyir-or, sanqbof-ir mqpar khof nae. Aqnyir-or, ardov nymr taeq nar bala nyir dov ma. Aqjeq dzaq mawf nya, ardov jir laf nya. Mqpar dzaq ma dov guiqlanq huiqma. Haer tov maqngeur nawq tiq hmq nmr dzaq lawr, ardov jir laf ma de. Guiqlanq huiqma dov jeq mar dzaq ma de. Awq, nyir maqnga-awr. Awq, maqya mawr khawf myalar mya lawr. Ngeur mya nyir-or, aqjeq jav-a. Awq, ngamaf cawq daefle-euq arnan janr gar khawf dzaq laer nawq jawrgar kurlaf lar-eq. Awq, ngeur-a laq, ardov maqdan nya nyir-or, ardov mrnmq myaq nya. Heu, maqdan nya aer tov maqya dov. Ngamaf cawq daefle arnan janr gar dzaq ghaq nar dawqcar car duq ir ma dov. Aqnyir-or, ardov nae aertaq-eu mqpar janr taq de, ardov ngaq cawq heudeuq nae ur-ir nae. Aqmuiq-or, yawshar shar laer yufkaf muir de, ghaq-anr lar paq-aer muir de. Li-or, li-or, nawr jir tiqhaeq tiqhaeq aqmuiq hawlar mae. Arlawr lawr-eu ir lir de, guiqlanq bihuiq ma. Aqmuiq-or, tov-aer maqya aer-a muir-or. Jav lawqmuir nymr par dawrdawr-aer ghaq-anr lar par ghae jeq yawmyaq myaq dzaqdzaq jawr muir de. Muir de, tov nar ngar of-ir ma muir de. Yawqpov yawq-aer par hawlar ma muir de. Li-or, jmq-anr lawrlawr yoeq yoer-eu ir lawq. Muiq-or, muiq-or, of-ir ma muir de.